Ciao a tutti! Forza Italia, andrà tutto bene! Io resto a casa!